Zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nres duab nej pom no ces yog thaij nraum lub zos Ciaj Tooj na. Xav tsis txog hais tias peb tshooj TV 27 no peb hais lus ua ntu zus los mus txog hnub no, es nom tswv Nplog ho yuav ua li peb tham lawm thiab es kuj yog ib qho zoo na. Kuj tsis paub hais tias puas ua tiag, yog ua tiag los yog ib qho zoo thiab, ho yog ua dag xwb los kuj yog ib qho zoo thiab ntawd na. Xov xwm qhauj tawm nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas hnub no hais tias hnub vas thib 29 dhau los no, qhab nab khuem thiab nom tswv nrog rau ntau tus nom tswv nyob rau khuem Npauj Kaub, lawv tau tuaj mus saib lub zos Ciaj Tooj pem Thas Kas, tuaj nrog tej nom tej tswv hauv tej lub kab xuam, thiab tuaj mus ntsib tus nim no nais npab nyob rau hauv, tej nom tswv local nyob rau hauv. Zaum no lawv tuaj, lawv kuj nqa mij nqa dej haus nqa khoom txhij laj txhia xwm tuaj pab rau lub zos Ciaj Tooj uas tau raug txoj kev txom nyem. Tau raug txoj kev txom nyem. Lawv tuaj zaum no lawv mam li pom tau hais tias lub zos Ciaj Tooj yog ib lub zos tseem laj lam thiab nyob deb txoj kev vam meej kawg nkaus, mas lawv kuj tau nqa khoom tuaj faib txhij faib txhua rau thiab lawv kuj tau nim no tuaj tham txog txoj kev yuav sib pab rau kev ua qoob ua loo mus rau tej hoo maum hoo hias puas tsav puas yam nyob rau lub zos Ciaj Tooj, es coj nom coj tswv tuaj saib lub zos Ciaj Tooj zaum no lawm. Es muab tham rau kwv tij neej tsa sawv daws paub. Daim duab nej pom no ces yog tus rog thiab pej xeem thiab nim no tej nais npab thiab tej caub khuem thiab nim no qhab nab khuem tag nrho tib si nrog rau nom tswv qhab siab tib si tuaj rau nraum lub zos Ciaj Tooj, es lawv tau tuaj ua li no rau vas thib 29 dhau los no rau nraum Ciaj Tooj ntawd na. Es nej cov pej xeem nyob nraud yog nej leej twg paub qhov no yog tseeb tseeb li nom tswv hais ntawd los kuj yog ib qho zoo los mas. Tiam sis mas peb tshooj TV peb yeej tham ua ntu zus los hais tias qhov zoo tshaj mas pab them nqi taub hau thiab tshuav cov nqi taub hau tsis tau them ne yom, puas yog na? Es uas yog yus paub yus lub plaub mob li no lawm yus mam li tuaj pab laj dua pej xeem tom qab yus tuaj tua neeg tas no los kuj zoo thiab los mas na, yeej zoo thiab. Tiam sis cas tsis ntxov ua li no na, na. Es kuv tham rau nej no na, nyob rau Thaib teb thiab Nplog teb mam tuav npe kiag mas tos cov pej xeem nyob tau roob hauv pes es lawv pheej ua yeeb ua tshuaj na vim nej tsis tuaj saib li no ne. Nej tuaj thaum ntxov ntxov mas muaj pes tsawg lub npaum li xav tuaj los tso nram Vias Cas thiab Koos Thej xwb yeej tsis pub tuaj tau roob hauv pes. Muaj ntau ntau lub zos Hmoob twb tsis kam muab thaib daum, tsis kam muab dij, tsis kam muab npais tas dis, tsis kam muab tsha naum thib dis rau li. Es yus muab lab npau xeem thab kiv no coj los mus tua cov pej xeem Hmoob no tuag nthi kom lawv txom nyem. Es thaum lawv txom nyem ces lawv kuj mus ua yeeb ua tshuaj. Lawv mus ua yeeb ua tshuaj ces tus txhaum yog yus, nws tsis yog lawv. Lawv txom nyem lawv tsis muaj dab tsi noj. Ces thaum lawv txom nyem koj tsis mus nug hais tias ua cas nej ho txom nyem no mas, ua cas koj tsis ntxov tuaj cob qhia lawv ua neej li tam sim no hnub no koj mam li tuaj pem na, tab sis tsis phem thiab mas na. Es kuj zoo siab thiab ua tsaug rau cov nom tswv thiab qhov hnub no cov nom tswv loj thiab qhab nab khuem tib si, caub khuem tib si lawv tuaj rau nraum Ciaj Tooj tag nrho, lawv kuj tuaj saib xyuas lub zos txoj kev txom nyem txom nyem, nqa mij nqa nyuag ub nyuag no tuaj pab thiab nqa dej haus tuaj thiab, tuaj txheeb xyuas tas tsev kawm ntawv tsev hoo hias qhov txhia qhov chaw nrog rau kev kas qhov mas qhov ua liaj ua teb ib puas tsav yam huv tib si ntawd na. Tsuas yog tshuav ib qho xwb, tsis tau hnov lawv tham txog qhov hais tias lawv puas them nqi taub hau rau cov lawv tua yuam kev ntawd thiab lawv yuav pab li cas rau cov lawv tua yuam kev ntawd. Ntxiv mus ne lawv yuav ua li cas lub zos nraud thiaj tsis txom nyem lawm, yuav ua li cas cov ntau ntau lub zos nyob rau ciam teb thiaj tsis ua yeeb tshuaj lawm na. Ntxiv qhov no rau hauv thiab na, lwm zaus nej rov qab tuaj na, ok. Es zoo siab hais tias peb tau tham na has nws tshwm sim lawm thiab. Es zoo siab hais tias cov nom ntawd kuj muaj cov ntse thiab. Nrog qhov ntawd mus kuv nyeem cov npe hauv no mas ntxim yuav muaj li ib tug ob tug nom tswv Hmoob tuaj rau hauv thiab nyob rau nraum lub zos Ciaj Tooj na. Cov nais npab thiab cov thawj coj nraud mas yeej yog Hmoob lawm, tiam sis kuv hais cov loj tuaj nram ub tuaj los sis yog tuaj hauv khuem tuaj na, kuv mloog mas ntxim li yog muaj tus puav yog Hmoob tuaj li ib los yog ob tug Hmoob tuaj rau hauv thiab. Ua tsaug rau sawv daws, ua tsaug rau cov nom tswv no qhov nej ua yog ib theem lawm thiab mas na. Tiam sis lwm zaus lwm lub zos no ces nej ntxov ntxov mus xyuas ua ntej os thaum yuav muaj teeb meem na. Es txhob cia muaj teeb meem li no tag ces yus mam ua txuj tuaj xyuas tuaj hlub luag no ces qhov no ces yog lawv hu hais tias nws tuaj keb nab yom na. Es tuaj nim no ua mam li tuaj khoom khuem pas xov xu thib lam na. Ua li no mas nws tsis yog txoj kev ntse na. Txoj kev ntse tam sim no ab tsi mus tau roob hauv pes qhov txhia txhua txhua nim no lub chaw na li nag hmo hnub hmo nej pab xu nyob nram Vias Cas na, cov Thaib thiab cov Nplog pab xu ntawd kuv muab thuam me ntsis hnub ib ntawd na. Pab xu txog teeb meem li teeb meem xwb na, tsis keb teeb meem. Pab xu txog qhov yuav nrhiav thab ham mus lav teb vem rau ub rau no, yuav mus teeb daj rau ub rau no, koj muab nyiaj coj mus yug tas cov pej xeem ntawd ces tsis thwj li Donald Trump ua ne. Donald Trump tseem rho tub rog thiab rho yuav, tseem rho yuam kev cuav tuav pas mas nus tib si lauj, puas yog? Es txuag nyiaj txiag los pab rau yus lub teb chaws, coj nyiaj txiag los phab thab nas kev lag kev luam rau Amelikas teb, Trump ua li ntawd na, puas yog? Ces peb cov teb chaws ntuj qub qab ntawd los peb tau ua li ntawd thiab. Theem thib koj yuav muab nyiaj txiag coj mus pov rau toj roob hauv pes rau thaj, mus tuag tshaib tuag nqhis, yuav riam phom xeb tag txhob ua li ntawd. Siv ib lo lus zoo xwb twb yeej lawm. Mus toj roob hauv pes pej xeem txom nyem qhov twg nej twb pom huab tais thaij thib cuaj ne, ntoo kaus mom rau khau mus, lub zos Hmoob twg txom nyem lui mus na. Mus nrog lawv cog nplej cog pob kws, nco ntsoov ua li puag thaum 75, nej nyuam qhuav yeej teb chaws mas, ces tsis nco qab yawg Kais Xom cov tswv yim li, tsam no mas rov qab los mus caum Kais Xom na, puas yog? Zoo ntawd na. Tab sis mas zoo mas ua tsaug thiab mas na, ua tsaug rau cov nom tswv Nplog thiab nom tswv Thaib thiab mas los. Es no uas nej sawv daws yuav tsum ua qhov no kom hnyav zog na, yog hais tias tsis ua na, ces peb pom es nim no tseem pheej rau txim rau cov Hmoob ces peb kawg muab tham tawm ntag hos, puas yog li ntawd? Es ua tsaug mam li sib tham ntxiv dua. Es muab qhia rau nej paub hais tias vas thib 29 dhau los no nom tswv tuaj nram Ciaj Tooj txhua nrho qhov txhia qhov chaw tuaj, lawv nqa zaub nqa mov nqa mij nqa dej haus thiab tuaj xyuas hoo mom hoo hias qhov txhia qhov chaw, thiab kev cog qoob cog loo yuav ua cas laj mej pej xeem thiaj tsis txom nyem no ces kuj yog ib qho zoo thiab mas na. Tiam sis tsis txhob tuaj khuj. Tsis tas li ntawd xwb lawv tseem hais tias lawv tuaj zaum no ces tag nrho cov pej xeem nyob nraud kuj tuaj cav thiaum txais tos thiab, txais tos kev nom kev tswv huv tib si thiab no. Qhov no muab tshaj tawm rau nej, leej twg paub tshaj qhov no muab thaij duab xa tuaj rau peb saib thiab. Yog hnov kiag cov nom tswv hais lus mas haj yam zoo, tam sim no no ces xaim khauj no mas yog lais ngas hauv koom xum Nplog tuaj xwb, ces tseem tsis tau paub, tsis tau paub qhov tseeb na puas yog? Mas yog txawm yog tuaj Nplog sab tuaj, tuaj Hmoob sab tuaj, tuaj Thaib sab tuaj, qhov twg tuaj los yog xa tuaj rau ntawm peb TV no ces peb kawg tham no. Ua tsaug ntau na, mam sib ntsib dua rau ib chim yav li zog no mam li muab qhov no coj los rheeb ntxiv thiab, ua tsaug.